jeans, daydream, you, me, our sheets, wearing Hola, bienvenidos, pase aquí. kids. Este es el Laboratorio de Biología Animal Experimental. Estamos ubicados en la Facultad de Ciencias y nos dedicamos a hacer pruebas conductuales con pequeños mamíferos como son los roedores. Algunas pruebas que utilizamos son las conductuales. Pueden ser ejemplos de laberinto o algunas otras pruebas de estrés y ansiedad o humor. How did we get this far? Still not know who we are. En este laboratorio también hacemos registro conductual con las diferentes pruebas. Tenemos algunas pruebas conductuales como es el laberinto de Barnes, el campo abierto, el laberinto de Morris, el acantilado visual y también tenemos algunos de reproducción. Este dispositivo lo que nos permite es registrar justamente la conducta del animal que tenemos en el cuarto de al lado. Hola, una de las líneas de investigación de este laboratorio es acerca del rol de la neurogénesis hipocampal en memoria y aprendizaje. Para abordar esta cuestión utilizamos varias técnicas que van desde pruebas conductuales hasta pruebas moleculares. Los invitamos a que nos visiten en la Semana Internacional del Cerebro en la Facultad de Ciencias. Vamos a tener las puertas abiertas. Gracias.